Абри ахыбраҿоуп аҵара ахьиҵоз Аслан Бжьаниа. Ииуа, ихәмаруа абарҭ ахәыҷқәа реиԥш ауадабжьара ибжьаз Тамшьтәи абжьаратә школ ашьҭамҭа иахьа Аԥсны дахагылоуп. Шәааи, ҳамҩахыҵып аҵара ахьиҵоз икласс уадахь. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Дыбдыруама Аслан Бжьаниа? Аслан Бжьаниа Аԥсны Ахада иоуп. Идысныҳәалоит имшира. Абри акласс уадаҿоуп Аслан Бжьаниа аҵара ахьиҵоз. Уи атәы бдыруазма бара? Ааи, издыруан. Аҳа, ибазҳәада? Сырҵаҩы. Аԥсны Ахада аҵара ахьиҵоз акласс уадаҿы иахьа рдырра иаздырҳауеит абарҭ аҵаҩцәа. Дара зегь Аслан Бжьаниа дызусҭоу бзианы ирдыруеит. Дтамшьтәими, дышԥаҳзымдыруеи ҳәа наҵыршьуеит рыбжьы гәадурак нацҵаны. 40 шықәса раԥхьа Аслан Гьаргь-иԥа аҵара ицызҵоз дреиуоуп Руслан Аҩӡба. Уи игәалашәараҿы инхаз ахҭысқәа рацәоуп. Уахь иаҵанакуеит аабатәи акласс иантәаз иҟалаз ахҭыс. Аҵаҩцәа ахәшьарақәа зныз ажурнал рцәыӡит. Анаҩс излеилкаахаз ала, дара аиҩызцәа ракәзаап уи зҵәахыз. Арҵаҩцәа ҳдыргәыбзыӷит, ҳшәацәҳаӡом, ажурнал цәырыжәга ҳәа, дԥышәырччо игәалаиршәоит Руслан Аҩӡба. Убысҟан Аслан Гьаргь-иԥа уи ажурнал ԥшааны арҵаҩцәа ириҭеит. Иаб ҳдиректор школи илеишәагь цәгьан. Ԥсыуала ихааны дҳазҵааит, еикәымк агьалҵуам, шәымшәан, ишәҳәа, иабаҟоу, ари ҿыц ашьақәыргылара цәгьахеит, ара аценкақәа ықәгылан. Аслан Бжьаниа арҵаҩцәа рҭаацәараҿы изҳауан. Иаб Гьаргь Бжьаниа Тамшьтәи ашкол директорс дыҟан. Очамчыратәи араион аҿы зегьы дырдыруан, пату иқәырҵон. Иан Венера Чагвитаӡе алагарҭатә классқәа рҿы дырҵаҩын. Аслан Гьаргь-иԥа ари аҭагылазаашьа ихы иаирхәомызт аҵараҿы ҳәа азгәалҭеит аԥсуа бызшәеи алитературеи изырҵоз Заира Ашәԥҳа. Иҩымҭақәа абыржә саԥхьа иқәушәа срыхәаԥшуеит, деиқәҷабӡа, агәаҭаҩцәа анааиуа, ас улаԥш анынаиқәуклак, иара идыруан. Ибзиаӡаны ицааиуан ажәеинраалақәа рҵара. Иахьагьы уи азҵааргьы иҳәозар акәхап, зегьы рҿы дҿырԥшыган. Заира Ашәԥҳа лааӡамҭацәа бзианы илгәалашәоит, ԥшрала ишеиԥшым еиԥш, ҟазшьалагьы еиԥшымызт ҳәа азгәалҭоит. Аслан Бжьаниа иҷыдоу ҟазшьак идылбалахьан. Иара дхәыҷы аахыс аҩны усқәа дрыдҳәалан. Аурок анеиҭеиҳәалак ашьҭахь, бзиа ибон ирласны аҩныҟа ацара. Уаҟа ақыҭа усқәа сзыԥшуп иҳәон. Ажәакала, аџьа дацәшәомызт. Иҟоуҵои уахьнеиуа? Ауҭра ҭых, аус адызулоит. Гьаргьы Ашхангери-иԥа иаҳәаны, уцар бзиаӡами? Уахь ишәымҳәан, ус акәзар, сцаӡом, ушьҭан аамҭа сышҭасыгӡап. Ианааны иандырҩуаз, зегь раԥхьагьы иҩуан иара. Ариашараан ашә ааиртыр, салгама, исҩыма, шәгәаԥхама? Макьана ариашаха сахьымӡац, аха ишыуаҩу агәра ганы сыҟоуп, абас наиасҳәон. Аслан Гьаргь-иԥа ашәҟәы аԥхьареи ажәеинраалақәа реиҭаҳәареи еиҳа ишизааигәазгьы, аматематика амаҭәараҿгьы ихы бзианы иааирԥшуан. Илогикатә хәыцшьа бзиан ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Аҵара ибзианы иҵон, ирацәаны иҟан уи акласс, иӷәӷәан, ибзиан, алогика хәыцшьа иман даара, аиумор ицын, ампыл иасуан. Нас ианааԥсоз хәыҷык иаразнак ашәҟәы шьҭыхны ашәҟәы даԥхьон. Ицааиуан зегьы. 40 шықәса раԥхьа адыррақәа изҭаз, аҩызцәа бзиақәа ахьирҳаз ашкол иахьагьы лассы-лассы даҭаауеит. Аслан Гьаргь-иԥа Тамшьтәи ашкол даналга, дҭалоит Фрунзетәи аполитехникатә институт. Анаҩс диасуеит Москваҟа амашьына-мҩатә институт ахь. Уаҟоуп иахьеибадырыз Аслан Анқәаби иареи. Аслан иахьеиԥш игәалашәоит раԥхьатәи реиқәшәара, уи аҽны инаркны, иахьа уажәраанӡа реиҩызара мырӡкәа иааргоит. Алекциа саныҩдәылҵа, ҷкәынак дгылоуп. Дсазҵааит, урысшәала дсазҵааит, шестая группа абра иаԥхьома ҳәа. Шестая группа захьӡыз са аҵара ахысҵоз акәын. Абра иҟоуп, сҳәеит, уара иуҭахда сҳәан. Са исҭахыз, иҳәеит, Аслан Анқәаб дызбар сҭахын, иҳәеит. Уи са соуп, сҳәеит. Абрахь саргьы сыԥсуоуп, иҳәеит, абрахь сиасит, иҳәеит, абра аҵара сҵалоит ҳәа ус иҳәеит. Нас уи акәхеит, азвонок анаҟала ҳлеидтәалеит. Аҵара анаҳҵоз, апарта ҳанеидтәалаз, аҵаҩы данааҳадгылагьы, я загадываю желание ҳәа абас акәын ишҳарҳәоз. Ушьҭа ҳахьӡқәа, иаргьы Аслан ихьӡуп, саргьы Аслан сыхьӡуп. Нас абри ҳамш бзиоуп ҳәа абас иԥхьаӡан. Аинститут аҿы зегьы еицгәарҭеит Аслан Гьаргь-иԥа ашәҟәы аԥхьара бзиа ишибоз. Иара еиҳа дзызҿлымҳаз аҭоурых акәын. Ҳара иҳамоу аинформациала, иахьагьы Аԥсны Ахада, егьа дааԥсаны дыҟазаргьы, ашәҟәқәа дрыԥхьоит, насгьы есыҽны аспорт иҽазыҟаиҵоит. Са сзы дшыҟаз салхеит уи. Егьыс дахызбо ателевизор аҟнума, егьирахь дахықәгылоума, уи, нас, шьҭа ҽакалашәа ус сылаҭабон. Аслан Анқәаб ҳҭыхрақәа мҩаԥысуанаҵы ҭелла иҽимеидеит Аԥсны Ахада. Иудысныҳәалоит иахьатәи амш, агәабзиара, агәамч зегь рыла аманшәара Анцәа иуиҭа. Иҭабуп, Тагә. Аԥсны Ахада идикылеит адныҳәалара, уимоу, иҩыза ихәыҷы хьыӡ игәаларшәаны Тагә ҳәа иеиҳәеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.